merak ediyorum biliyor musun? Acaba ben seni tanımadan evvel de yaşıyor muydum? Ne parlak laf değil mi? Evet, biraz edebiyat ama gene de güzel sözler. Bana yaşamanın bu kadar güzel olduğunu sen öğretti. Filmdeki kızın yerinde olsaydınız bu sözler sizi etkiler miydi? Bilmem, herhalde. Her genç kız beğenildiğini öğrenmekten hoşlanır. Ben sana deli gibi aşığım. Eğer böyle düşündüğünüzü bilseydim... Evet, ne yapardınız? Size bunlara benzer sözler söylemeye çalışırdım. Sinemadan buraya kadar koştum. Sinemada Meral'le beraberdik. İşler bayağı ilerledi desene. Ona hislerini söyleyebildin mi? Tam anlatacaktım. Lafa nasıl başlayayım diye düşünürken... filmdeki artist imdada yetişti. Sevgilisine öyle güzel laflar söylüyordu ki... Meral bu laflara bayıldı. Ben de sana aynı şeyleri söyleyecektim Meral dedim. Peki sonra o ne dedi? Hiç. Ama bana öyle tatlı bir bakışı vardı ki... Aferin be! Sen bu işlerde bayağı becerikliymişsin meğer! Sana çay koyayım da bir lokma bir şey ye. Sağ ol, istemem. Bir şey yiyecek halim yok. Öyle ya! Sevinçten adamda iştah mı kalır ha? Serim var. Dün akşam kulüpteydik. Bütün gece yalnız benimle dans ettik. Şimdi de İstanbul'a iniyorum. O da bugün şehre inecek, orada buluşacağız. Aferin be! Sen sandığımdan da hızlı çıktın. Ben de iskeleye iniyordum, hadi atla arabaya. Sıkı tutun ha! Düşerim diye mi korkuyorsun? Hayır, sevinçten havaya uçacaksın diye korkuyorum. Bu sevincimi sana borçluyum Zehra.
yapamayacağım diye ödüm kopuyordu. Olanları sana anlatmam lazım. Senden başka arkadaşım var mı benim? Ama Sevinç'ten lafa nasıl başlayacağımı bilemiyorum. Bugün beraberdiniz değil mi? Hem de bütün gün. Tıpkı aşıklar gibi koca şehri el ele dolaştık. Ben Meral'i tanımadan evvel aşık olmanın bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Artık benim için güzel olan her şeyde Meral'den bir parça var. Nereye baksam onu görüyor, nerede olursam olayım onu yaşıyorum. O konuşurken sanki çevremdeki her şey kayboluyor ve onun sesinde... Tuttuğum zaman kalbim böyle küt küt atmaya, damarlarımdaki kan daha hızlı dolaşmaya başlıyor. Ona dokunur dokunmaz boğazımın kuruduğunu, ayaklarımın yerden kesildiğini hissediyorum. Tıpkı gökyüzünde uçar gibi. Eğer sen de günün birinde aşık olursan o zaman anlarsın. Şimdi ne yapmaya çalışsam faydasız. Anlayamazsın ki. Tabii, nereden anlayacağım? Sen öyle iyi bir insansın ki. Şu mutluluğumu sana borçlu olmak bana zevk veriyor. Bana hiçbir şey borçlu değilsin Ömer. Bu mutluluk senin hakkındı. Benim altın yürekli Zehra. Vakit epey geç oldu. Bugün dükkana hiç uğramadım. Peder kızmıştır. Ne duruyorsun burada? Git de babana bir görün bari. Haklısın. Ama anlatacaklarım daha bitmedi. Sonra gelir seni bulurum.